ka, ipuso nakem karanwami, amin ken kaidaton mi. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Anda kumakada kayo ti grasya ni Apo tayo a Hesu Kristo, ti ayat ti Dios nga Ama tayo, ken ti panakairanod ti Espiritu Santo. May kawalong aldaw, ti rambak, ti Paskwa, ti panakaipas nga ti Apo. Umunamat nga aldaw, ti baro atawan, katrambakan tayo ti solemnidad ni Apo Santa Maria, Ina ti Dios. Rambakan tayo mat nga sa ngalubungan ngal daw ti kapya. Iti lalasod tayo, iti baro atawan, napno tayo, iti namnama, baro nga gundaway, baro nga panawan, ti panagdalyasat tayo. Bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo makiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Agkompesarak iti Dios aman nakabalin amin, ken kada kayumat kakabsat, tasyak nakabasolak, ti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isong agpakpakaasya ken Santa Maria agnanayon a Birhen. Kadagiti amin ng anghel ken sa santo, ken kada kayumat kakabsat, ti kakasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kasyan na kami Apo, pakawanam na kiti basbasol mi, katalaan na kamamin nga iturong itibiyag ng agnanayon. Apo, kasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Idayo tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloria na. Gloria iti Diyos, di kangatwan, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao anaim, di panagnaknakem na, ibunan nagdaka, itanog daka pagrukbaban daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapoy ti naindakla adayam mo. Gloria iti Diyos, ti kangatwa. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin amin, sika Apo mi a Hesu Kristo, bugbugto nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, ti kangatwan, sika amangika, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami, sika amangika, kadagiti basbasol ti lubong, awate kadayto arararaw mi, sika situtugaw, iti makannawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, ti kangatwan, yan
Tangay siksika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios, Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, inted mo ti gamang, ti panakaisalakan ti tao. Babaan tinabunga kinabirhen ni Santa Maria. Ipangin mo ka dita malakaman mi, ti panangibabait na. Yataken kwa na ikari kami nga imawat iti anak mo, agubwayan ti biyag. Gabuken Kristo nga anak mo kan apo mi, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka. Ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon awan tinggan. Ti maibasa na adaw iti libro dagiti numero. Imbilin ti Apo kini Moises nga ibagana kini Aaron ken kadagiti anak na nga aramaten da dagiti asasao iti panagbindisyon da kadagiti Israelita. Bindisyonan na kayo kuma iti Apo ket aywanan na kayo. Kasyan na kayo kuma iti Apo ket paraburan na kayo. Sikikita kumakada kayo iti Apo, ket ikkan na kayo iti talna, kinuna iti Apo. Nubalik senda itinalagan ko apang bindisyon kadagiti tattao iti Israel, bindisyon akto ida. Ti sao ti Apo. Kaasya na kami, O Diyos, ken bendisyonan na kami. Kaasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Talyawin na kami kadi asi kakaasi. Tapno maamuam ti sangalubungan, ti pagayatam, ken ti bileg mo amang isalakan. Agragsak kuma dagiti nasyon, ket agkantada asirarag-o. Tawan idumdumam iti panangakum mo, ken idaldalan mo dagiti amin at tao dito'y lubong. O Diyos, dayawin na kakuma dagiti tattao. Wen, dayawin na kakuma dagiti amin at tao. Binendisyon na tayo ti Diyos, itanok kuma dagiti tattao iti amin asuli ti lubong. Ti may basa na adaw iti surat di San Pablo kadagiti taga Galacia. Ididimtengen ti tuputo pa tiyempo, imbaon ti Diyos ti mismo nga anak na. Imay akas anak tinatauan nga ina. Ket nagbiag iti babaen ti linteg, dagiti Hudyo tapno subuten na dagiti adda iti babaen ti linteg. Ket agbalintayo nga anak ti Diyos. Tapno may pakita nga anak na kayo ti Diyos, imbaon na ti Espiritu ti anak na kadagiti puso tayo. Daytoy ti Espiritu nga umawag iti Ama, Amak, ngarud, saan kan atagabo no diket may sakan nga anak. Ket gaputa anak na ka ti Diyos, ited na ken ka dagiti amin nga adda ken kuana, ama ipaay kadagiti anak na. Ti sao ti Apo. Alleluia, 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 alleluia. Diyusan nga ayat na itetay kenkwana idayaw ngawan patinggana. Alleluia, alleluia.
Alleluia, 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 Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw itinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Nagdardaras anapan dagiti agpaspastor ijay Bethlehem. Nasarakan da Maria ken Jose. Ket nakita da ti ubing anak kaidda iti kulluong. Ket sinarita dagiti agpaspastor timbaga ti anghel kadakwada maipapan iti ubing. Nasdaaw amin anakangeg iti impadamagda. Tinandaanan ni Maria amin dagitoy ket pinampanunot na anaimbag ida. Nagawid dagiti agpaspastor amangikan kanta kadagiti pagdaydayaw iti Dios. Gapo kadagiti amin anangeg ken nakita da. Tanapasamak amin kas imbaga kadakwada ti anghel. Kalpasan ti 8 aldaw dimteng ti tiyempo apan nakakugit ti ubing ket napanaganan iti Jesus. Daytoy ti impanagan ken kuana ti anghel sakbay ti panakainaw na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ay ayatek kakabsat ko kan Apo tayo ay Jesucristo na bara akablaaw ti Happy New Year kada kayo. Amen. Sapay ta nabsug kayo amin. Kenaragsak kayo amin. Nga naglalanglang asang kapamilyaan. Makita tayo nga ti maibasa ket nakapinpintas nga pagamamirisan dagiti agpaspastor apaman nga nakapanaw dagiti anghel nga nangipakdaar kadakwada daytoy ti pagilasinan niyo masarakan yun to ti may sangubing anabungon iti lampin ken nakaidda iti kulluong imbagaday tang anghel iyag ko tinaimbagadamag apakaragsakan niyo wen da kayo ken dagiti amin na tattao itamet lang aldaw ditoy ili ni David naipasngay ni Kristo nga Apo amang isalakan kada kayo apaman nga nangegdaray nga damag nagdardaras anapan dagiti agpaspastor ijay Bethlehem. Sige da nga panunot ko aniyamat dagiti mangramid kada tayo nga agdardaras apaman nga nangegyo nga addamisa ijay sisayo wano ijay baranggayo nagdardaras kayo nga ta niyamat dagiti mangramid nga agdardaras kayo nga agkuti nung madamag yung nagiwaras ti ayuda, ay nagpaspas. Nung madamag yung nagiwaras iti pa-Christmas, hoy, nagpaspas. Madamag, ay talaga, da pagimbagan nga madamag, ay kuri paspas, paspas. Daytoy, nadamag, dagiti agpaspastor, tattao nga nanumo. Iti kultura dagiti Hudyo, no aniya ti trabahom kapadam meten no manual labor ay dagita masapul nga aglinget da medyo matagibasit da
alawagi, mangalap, aglalo no mangalap, ay asideg, ti baybay. Jay libro ti Genesis, ti baybay ke apon dagiti demonyo. So ano, agtartrabaho ka jay baybay, ang ke asideg ka, kadagiti demonyo. Dagiti mangalap, dagiti trabaho to jay kasla, delikado ti kasasaad da, asideg da ti demonyo. Dagiti mga agpaspastor, agpaspastor da ke animal, dagiti makitkita da, kenayaywanan da, may bilang damot nga kasla animal, gabuta agay aywan da kadagiti nagsara, agpaspastor, may bilang damotin nga nagsara. Apokasyan na kami, naita, ti kultura da, umisuda, nga nanunumo nga tattao, ti nakapakdaaran, nga naipas ngayon kada tayo, yag ko tinaimbag, nagdardaras da nga napan, nasarakan da ni Maria kanuse. Imagine nyo na dyan, apanggagbirok ko da masarakam. Umanyamanan, tiada da nga makaparagsak kada kayo, nga masarakan. Nakasarakak, ti ado nga imbag, nagragsak ka. Nakasarakak, ti baro nga asawak, hindi amutan, maragsakan ka tan, makasarak. Tam na ito, nagdardaras, nasarakan da, impadamag da, tinanggaganda kadagiti anghel, nasdaaw, amin na nakangag, iti impadamag da, sano ko mga dagiti nga klase, ti tattao, niyamot nga kinaimbag da nga naindaklan, napasama ken ti kari ken padto, addan iti sidong tayo, ti Kristo. Ngumiti sidong ti animal ken iti unag ti kulloong, unag ti kulloong talaga nga nagnumo nga panakaawatan no dadya nga klase ti panangya ngamiso ti naipadto tuno fiesta ti panakay parangarang ti Apo adanto manan naununag nga amiris nga ibagana apay nga dyan ti animal apay nga di kulloong digita nga padto nga natungpal iti yaay ni Apo Isus ket ti main actress ni Apo Santa Maria ina ti Dios tinandaanan ni Maria amin dagitoy ket pinampanunot na anaimbag ida. Kita tayo dita nagadunga pagpusipusan dagiti panunot tayo. Ni Maria, nga modelo tayo ti panagdengeg, panangipangag, panangibanag, panagtungpal, iti sao ti Dios. Ni Maria nga ina, tinandaanan na amin, pinampanunot na nga naimbag ida. Ket dita ti sentro ti tao, iti kultura dagiti Hudyo, ti sentro ti tao ket puso. So no kunana nga tinandaanan kada pinampanunot, adda iti kaunggan na, adda iti puso na. Daitan tinakapinpintas nga ladawan no kitaan tayo, ti ladawan ni Maria nga ina ni Jesus ken ina tayo. Sana nga dagiti ina tayo ti makaammo ken mangtantandaan ken nangipapuso kadagiti amin na banbanag may papan kada tayo ken iti panagdakkel tayo. So nga mayata nga iti daytoy umunang aldaw ti tabaro atawan ni Maria nga ina ni Jesus ken ina tayo. Ti pagamamirisan ramrambakan ken pampanunutan tayo. Magkitam ti ubing, no agsangit ti ubing. Inang ko! Adaya, ubing nga agsangit nga, amang ko! Awan. Nanang tinagaas-asideg, iti panagbiag, ti tunggal tao. Nanang anagapatpateg. Nanang, iso nga nagdakkel nga isyo di bagada saan nga ina ti Dios. Saan nga mabalin nga sikugen, ti maysa nga nanumo nga babae, ti Dios. Ay ket no da maawatan, nanda nga akseptaren nga ni Jesus ket Dios nga nagbaling nga tao, nga dadua nga nature ni Apo Jesus, kina Dios ken kina tao, nagmaymaysada.
Ket mismo uray no tao iso daytoy ti anak ti Dios. Dios di nakarkaro pa iti langanan nga tinapay no di mo maawatanan ken di mo patsyan ken di mo akseptaran ni Jesus Dios nga nagbaling nga tao, ni Jesus Dios nagbaling nga tinapay. Ni Jesus Dios iti langat ti tinapay. Ni Jesus nga Dios iti langat ti pada a tao, aglalo iti langat dagiti narigat nga ayaten. Iti langat dagiti nalaad kada adda pagkurangan na, kada adda kurkurang na nagrigaten nga makita ni Apo Dios ken ni Apo Jesus. Kadagiti nakakurkura pa inababan na panglaw. Sila naliliki, nalalakab nga makita ni Apo Diyos jay, nabaanang jay na nga to, Apo, Gobernador, Apo, Mayor, Apo, kita am kanay kampay ti Apo, aming nga babaanang, Apo, Baknang, adaya nga ta, Apo, Pilay, Apo, Bulusek, Apo, Kabaw, adaya, ibagada, Apo, Nakurapay, awan. Tamlitang nagunag, debate, 429 AD, Nestorius. Saan nga Diyos ni Apo Isus? Saan ba nga Diyos? Tinanang na, so nalpas. Sa nga ina ti Diyos. Di kapatpada da. Nga mangawat. Iglesia ni Kristo. Kansaksi ni Jehova. No kunam, agtitipon tay amin na Kristiyano. Amin nga protestante, Metodista, Born Again, UCCP, Sabatista, mamati da amin. Na santuan na Trinidad, Ama, Anak, Espiritu Santo. Mama, suda jay agpapada tay amin. So na lang ata, jidad do mga Kristiyano nga rod, ti Domingo da, Sabado, ti panagawa da di jay, panday ipapilit da kayo nga Katoliko api di kita bulto marere balak kabamtan duduman di panangi paawa da kada panagawa dan olawen dan tumo jay Katoliko nga pitpit ti ute na nagado nga napan jay Hongkong idi agawid da born again da nagibeleng da bulton Katoliko da mo idi simbre dan ay nagsisirib dan pakawanan na kami no 18 January 18 to 25, data, Week of Prayer for Christian Unity. Isayang katayo tayo, padas tayo ta, kadwa tayo ida nga, ti mabalintay nga rin nga pagtitimpuyugan ko, aglualo, agaramid iti conforme nga advocacy nga para ti pagimbagan ti sige, birukan tayo. No dahito yan, ay nagadudan. Bagda tayo nga Katoliko ta, dananang tayo. Siyan tayo nga bastardo. Adananang tayo. Isuda mat. Apay nga, glualo kayo kini Apo Santa Maria. Naulaw agasat. Imbelang dan ta ina ni Apo Isus. Adang Apo Isus na wan tinanang na. Kentatang na. Adayta. So adayta. Ti daytoy umunangal daw. Adananang nga mangkad-kadwa kada tayo. Pagtuladan tayo. Isot ga po ng organanang tayo, tuladan tayo. Adaya nanang, saan ka di nga tinanang kakayat, naunay nga ti anak na, agbalin nga nasingpet. Ni Apo Santa Maria kayat naunay agbalin tayo nga nasinged, ken ni Apo Isus. So nga irubwat tayo manan, tiday ito'y baro nga tawan, kadwa tayo na Apo Santa Maria, tuntunan tayo agbalin tayo nga nasinged, ken ni Isus nga anak na, panagkararag, sa nga pamilyan na panagkararag, kabukbukudan na panagkararag, pagriing mo iti agsapa, Apo, madaydayo ka, agyahamanak, timpay mo manang nga barungal daw, tinakam kan pagayatam ti dayto ngal daw, iso ko mati aramidek, idahaton ko dayto ngal daw, ti sentro ti agmalmalem mo ni Apo Dios, iti rabii aginanakan, Apo, agdawat ti pamakawan, kadagiti libtaw ko, kitaam no naibinggas, dayta, panakipatang, panagkararag ken kuana. Kas ken Apo Santa Maria, tibiyag na ket, anya tinakam mo Apo, nya ti pagayatam Apo. Dayjay magket, ti mayaw awis kumamat kada tayo, nga tuntunan tayo, nga manyang arod. Solo tayo tibiyag tayon, aramiden di kay kayat tayon, desisyonan di kay kayat tayon, inton na itoblak tayo, Apo tulungan na.
No kumani Apo Diyos ka kasla kada tayo. Datanto ka gamin, di ka gamin nga paidalan. So daytan nga mahamot nga tao man nakaawat mulatang amure man nakaawat idaldalan ken kaya na siwaya-waya tayo ti kayat na. So han natin nga pagban natin kung kontrolen makamutay nga talaga nga mangipangag, mangtuntun, nya tinakam mapo, nya dayjay ti inaramid ken biag ni Apo Santa Maria. Iso nga maitad ka na tayo nga pagtuladan tayo, pagsarmingan tayo, tibiyag tayo, kas pasurot ni Apo Isus, talaga nga dahil tati, iriing na kada tayo, tunggal makita tayo, tunggal agdebusyon tayo, kenkwana, tunggal awagan tayo, may palagip. Kasano na nga dinengdengeg, kasano nga tinungtungpal, ti pagayatan ti Diyos. Ni Apo Santa Maria, nanang tayo, kayat na nga gimbag tayo, kayat na nga agsayaat tayo, kayat na nga lumaing tayo, kayat na nga may salakan tayo, iyaw awis na dayta. Ikagumaan tayo nga tuntunan kan daw-dawatan dayta. Aldaw ti sangalubungan akapya, tuntunan tayo tayo, tibugot tayo nga bagi, ada kapya, ada talna, dayta manen. Nuan tayo nga talaga nga, mawaknitan ti puspuso tayo kadagiti adu nga dagensen, ti sakit tinakam, tirigat ang mamakawan, ay kat iwaksi tayo dita, ikatan tayo, tanukas di kong kunak nga kulloong tapap ipisok, pumisok, sumbrek, ti ayat ti Diyos, ti kinaimbag ti Diyos. Liklikan tayo, nga kitaanan, dagiti bidot, kan kamali ti padatay nga tao, santay nga mangukom, santay nga mangedeng, isardeng tayo dajaya, sansanan, ni Pope Francis ti mangipalagip, sansanan tayo ti agsarming, kitaan tayo ti bagi tayo, tano makita tayo ti bagi tayo, makita tayo dagiti pagkapuyan, kan pagkurkurangan tayo, isumat ti mangigawid, tapno natantanang tayo, nga mangedeng, mangukom, mangjudge, iti padatay nga tao. Dawdawatan tayo, kakabsat ko, dito agtultuloy, awan sarday na, aglaplapusanan, nga parabor ti Apo. Di na tayo sardengan, uri na numo nga pastor, pastores, nga napan nagdaydayaw. Kas kadakwada na numo tayo managbasol tayo, ado dagiti nagkurkurangan tayo, ngam kailalaan na tayo unay, ay ayaten na tayo unay, adapay nanang tayo, mangibabaet ka tayo, kan pagtuladan tayo. Sapay ta dati nga baro nga tawen, baro nga gundaway lata, baro nga tsansa, kita tayo nga baro nga opportunity, tapno mga barwanan tayo. Kunayo nga rudita kaabayo, Happy New Year. Kunayo no, siririing laki di. Happy New Year. Tano us-usto data Happy New Year yo, kisem, takaabay mo, Happy New Year, kunang pa niya, muwak. Ngam no, muwak kapin ano, muwak, kunang latan niya. Dayta, sapay ta, naragsak, daytoy nga tawen, mapno, kuma, iti nasantuan nga tartarigagay, nga tarigagayan tayo nga ipakat. Mamatiak, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Anamarswa, iti langit, kandaga. Mamatiak mat, kan Jesu Kristo, mabugbugtong nga anak na, kan Apo tayo. At imao, iti aramid ti Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria Birhen, agtamad tayo, agparintumang iti apagbiit, ti misteryo, ti panagbalin a tao ti Diyos. Tumakder tayo, nagtutuok iti panagturay ni Poncio Pilato, na ilan sa iti krus natay kat na itanem, imulog iti ayan dagiti natay, nagungar iti may katlong aldaw, imulit sa dilangit kat situtugaw iti makanawan ti Diyos Ama, aman nakabalin amin, agapuntot sa diyay nga may mangukom, kadagiti sibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmat iti Espiritu Santo, patsikmat ti Santa nga Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa santo, ti panakapakawan dagiti basbasol,
katadantomot panagungar ibagi ken biag ngagnanayon. Amen. Kakabsat nagbalin a tao ti anak ti Dios, tapno isublina ti kapya iti nagbaitan ti namarswa ken ti pinarswa. Ti daytingal daw ikamang ta iti ama na langitan, dagiti tartarigagay tayo agtalinaed kuman ti kapya iti sangalubungan. Ti nagbabaitan dagiti pagpagilian, tunggal kararag ko na tayo, Apo, ipaay mo kada kami ti kapya. Agpaay iti santa ina nga iglesia ken kadagiti mangidadaulo ken kuana. Tapno itultuloy na ti akim na amang iwaragawag ti ebanghelyo ti kapya ken panagkakinaawatan. Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kada kami ti kapya. Agpaay kadagiti mangidadaulo kadagiti nasyon, nang runa iti pagilyan tayo, tapno itrabaho da kumati panakapaadda, ken panagtalinaed ti urnos, talna ken kapya iti aglawlaw. Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kada kami ti kapya. Agpaay kadagiti masaksakit, nakurapay, nataengan ken marigrigat, tapno iti baet dagiti tuok ken rigat da, may isagot kumakadakwada tinamnama, kapya ken ragsak. Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kada kami ti kapya. Agpaay ti gimong ken pamilya tayo, tapno agbalinda arangtay ken instrumento ti panapakaadda, ti kapya ken panagkakinaawatan. Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kada kami ti kapya. Agpaay kadagiti minatay tayo, ta aginanada kumay ti kapya iti sidong ti ayat mo. Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kada kami ti kapya. Apo kan amami, hinted mo ti kakaiso ng anak mo, tapno maikapya kami ken ka, ken iti maysa ken maysa. Pagbalinan na kamakas ken Kristo nga ari ti kapya, tapno agbalin kami mat agubwayan ti kapya, panagpipinakawan ken panagkikinnaawatan. Dawati mi dito gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Diyos Apo, bisin dito'y daga, no agtalekam to ken ka. Kumararag kayo, kakabsat ko, tapno digiti daton tayo, makaayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin.
O Dios, sika ti mangirugi kan mangitungpal iti amin a naimbag. Agragsak kami iti fiesta ni Birhen Maria nga ina ti Dios, ina ti kapya. Isu ti pakairugyan ti panakaisalakan mi. Ipaay mo kadi nga agragsak kamto iti panakaisalakan mi sa dilangit. Gapuken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tay iti apo a Dios tayo. Pudno unay amay karikatrumbang anong mikat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kan diso gyaman kami kan kaapo. Na santon nga ama, manakabalin amin katagnanay na Dios. Gapuken Kristo nga apo mi. Idaydayaw da ka, ibunan nagdaka, itantanok da ka. Tiday to'y a fiesta ti kinaina, ni nainggasatan, kadagnanayon a Birhen Maria. Tababaan ti aramid ti Espiritu Santo, sinikog na ti bugbugtong nga anak mo. Idinto tadinamat na pukaw ti sadya ti kinabirhen na. Impas ngay na itilubong ti agnanan asilaw ani apo mi a Hesu Kristo. Makidanggay kam kadagiti anghel ken arkanghel, amin na bunggoy ti langit. Ikantami timno ti panakaidaydayaw mo, kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti, amin aparswa, ti langit ken daga, napnuda, iti pakaidayawa. Husana, iti kangatwan, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, husana iti kangatwan. Pudno unay Apo, abig ka kinasanto, sikat igubwayan ti amin na kinasanto. Dawatan mi nga ipay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagiti adaton. Tapno pagbalinam katipay mo ida kada kami. Abagikan dara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu'y disakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok. Nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na saninted kadagiti disipulos na kat kinanana. Alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik. Iso amayawat to amaipaay kada kayo. Kasama takalpasan day di panang rabiida, nangala itikalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo ket uminom kay amin itiraytoy, taday itikalis ti darat. Darati baro kan agnanayon atulag. Iso amay buyat to may pahi kada kayo kan itado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy apang ilaglagi piyo kaniya. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami. Iparangarang mi ti ipapatay mo. O Apo aginggay ti yaay mo. Iti panangilagip mi, iti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag ken, ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kami, tamay kari kami, nga dito saklang mo, katagserbi kami ken ka. Dawatan mi Apo, tada ka mamakiranod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkay kaysa nakamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam Apo ti iglesyam iti sang anubungan. Parayrayam tayat na anadyusan. Laglagi pam ni Francisco a Santo Papa mi.
ni Marlong Obispo mi ka namin napapadi. Laglagi po amin na pimusayan awatem iday ti sidong mo pakitaan daken ka. Ipay mo matakaasim kada kami. Maikari kami kumaamin iti biyag ngagnanayon. Ken makiranod kami kanaing gasatan na Biren Maria ng ina ti Dios. Ken nagasat nga sa nga esposo na. Kadagiti nagasat nga apostol ken sa santo na kapudnoan nagserbiken ka. Makikad kadwa kam tukad met kadakwada mangitan tanok kan mangidaydayaw ken ka. Gapu ken Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken itisidong ni Kristo. Iritimpuyog ti Espiritu Santo. Iruknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama ti amin adayaw ken gloria. Iti agnanayon nga awan tinggana. Kas may sa familia awagan tayo ti Dios. Kasinsuro ni Apo Jesus. Amami nga adat sa dilangit. Madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagaryam, matungpal kumati nakam mo, dito'y daga-akas sa dilangit. Idem kadakam ti aldaw ito'y, ti kanen mi ti patinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti utang mi, akasmet pamakawan mi. Ti utang dagiti mautang kada kami. Di nakambaybayan nga manugod iti sulisog, isalakan na kamkat iti dakas. Isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan. Idem masiayat tagapiam kada kami. Babangan ti tulong taasim mailisikam kumay ti basol. Kat may kanawa kami ti amin ariribok. Kabayatan nga rurayan mi tinamnamaan mi ak kinagasat. Tiyain ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Jesus kinunam kadagiti apostoles kapya ti batik kada kayo kapya nga gabukaniak tited ko kada kayo. Sana rigiti basol miti kitam rigiti pamati ti iglesyam. Kirikas may anur ti di pagayatam ipay mo si asi ti kapiakan panagkaykaysa. Si kang agbiag kanagari tagdanaan ngawan tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya iti maysa kan maysa kada kayo. Kapya, kapya, kapya. Kordero ti Dios amang ikat karagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Dios amang ikat karagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Dios amang ikat karagiti basbasol ti lubong itdem kadakam ti kapya. Kakabsat ko adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios amang ikat karagiti basbasol ti lubong nagasa ti anayaban iti padayana. Apo jak may karinga may kakanya, umirimay salas saom, mapaimbag ton tuy kararuwa.
Kumararag tayo. Apo inawat mi asya ayat dagiti nailangitan na sakramentom. Ipay mo kadi ta iparagpat da ti agnanay na biag kada kami. Nga agragsak iti panangrambak mi kanainggasatan a Birhen Maria nga ina ti anak mo kan inamet ti iglesyam. Dawati mi deto'y tinagan ni Kristo nga anak mo kan apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Agtamad kayo nga umawat iti pamindisyon ti apo. Sapay kuma tati Dios nga ubugkan poon ti amin na bindisyon. Ipay na kada kayo ti grasya na kan tinabuslon na panagpamagasat na ket salakniban na kayo adi agresat ita atawan. Palagdaan na kuma ti pamatiyo. Ipaay na tinaanos nga inanamayo kan ited na tinadyusan nga ayat ama magtalinaed kada kayo. Urnusen na kuma iti sidong ti kapya dagiti inaldaw nga aramidyo denggen na dagiti karkaragyo ti amin na tiyempo ken diso kanipan na kayto asiraragsak iti agnanayon a biag. Ti pamindisyon ti manakabali namin na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumabaket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Naidatonan tinasanto na misa in kayon iti kapya idaydayaw yu ti Dios babaan iti panagbiagyo. O Maria, nalignos ka, nalasbang napintas ka, imnas mo tawan puma. Kararaken Apo Santo Cristo. Pagtuyak o naimbag kanasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga brukbag itinadusan asaklang mo. Ket dawatik ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararo. May maldit mo tinakin ti tinabiyag apan nakarik na iti pamati iti nanama ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay ipanangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apanagununoy. Ken nasayam apanagladladingit ti kararuak. Pampanunutek iti pusok. Ket umatektekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo.
Ket laglag ipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti kakawami. Kabayatan ti panaglalyasat mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka, O Jesus, ken kastamet ken ka, o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisalak. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi asumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangikod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen.